Halo semuanya, kembali lagi di channel YouTube aku, Rizal Rasmus 17. Oke kawan-kawan, di video ini aku mau jalan-jalan lagi ya. Mau ke arah Tandem. Mau melihat suasananya gitu, mana tahu ada beberapa toko baru gitu di sekitar situ. Karena udah lama juga aku nggak ke arah sana sih. Jadi ya udahlah, kita sekalian jalan-jalan sekalian bikin video ini. Nah, di sini ada beberapa pengerjaan ya. Kurang tahu juga mau dibikin apa ini di sini. Nah, itu maksud aku, fungsi konten ini kan gitu, mau lihat suasana-suasana baru gitu. Sekalian aku jalan-jalan nah. Lah ini kok ada ini gitu, baru. Coba kita lurus aja lagi nih, melewati rel kereta api. Ini kok jadi jalannya sempit gini ya kan? Terpaksa kita ngalah. Jalannya kok jadi sempit gitu. Ini di hari apa ini? Hari Selasa. Kita bikin video. Berapa hari lagi nih mau lebaran ya? 5 sampai 6 hari lah, belum di ini juga sih. Belum ditetapkan, masih perkiraannya. Perkiraannya tanggal 31 Raya Idul Fitri ya. Pada kemana nih kalian Idul Fitri? Pada mudik apa pada kemana gitu? Coba komen-komen di bawah video ini ya. Ini jualan motor guys, dekat situ. Selebihnya nggak ada yang baru ya guys, masih sama semua sih. Persiapannya udah pas nih, udah pas. Tinggal waktunya yang belum pas. Pengen ini ke ini lagi. Apa namanya? Warung Arab Rastagi. Mau makan-makan situ lah. Kalau foto-foto udah terlalu banyak sih foto. Foto di Danau Toba, foto di ini. Cuman kalau foto di warung kan kurang pas lah, kurang keren gitu. Tema pemandangan gitulah yang keren, yang kita bagikan di sosial media ya kan. Tumben kali sih siang ini dingin. Perasaan semalam panasnya minta ampun, sampai berasa dehidrasi ya. Oh ini enak nih, dingin ini suasananya. Aduh, berpapasan mobilnya. Jalannya sempit kali. Bunyi mobilnya.
Kalau Indomaret di sini banyak kali, banyak gitu di arah mau ke Stabat ya. Jalannya udah bagus guys, sudah kayak lebar lah gitu. Rupanya rusak. Ada beberapa jalan yang rusak. Untung kita nggak kena ya kan, kena lubang misterius. Nggak ada yang baru guys. Tuh mobilnya. Ini gimana beloknya guys? Banyak truk besar ya. Ini lagi Indomaret lagi. Sering kali kan kalau di sini Indomaret. Terlalu banyak. Entah beberapa toko di Medan gitu ya kan. Dibangun deket sini kan. Nggak jauh-jauh kita ke Medan. Iya, ini terlalu banyak truk besar nih di jalan sini. Bagus kalau mau ke Stabat dari arah ini aja sana. Kalau dari arah sana tembusannya ke alun-alun ya. Waduh, munculnya terlalu ini guys. Mobilnya terlalu panjang kali. Banda Aceh 570 kiloan lagi. 570 sekitar 3 kali balik ya kan. Dari sini ke Danau Toba. 500-an kilometer. Mau jatuh tadi. Memang jalannya nggak rata memang.
lagi Indomaret lagi. Ada yang lawan arah gini yang agak mengerikan. Nggak ada Indomaret Fresh ya. Biasanya kalau Indomaret Fresh dia lebih lengkap dia. Ada kayak roti bakar, apa nasi bakar gitu. Kalau di Indomaret Fresh.